Nunatsinni suliffissaaleqisut affaat piareersimagaluarlutik sulinngitsut suliffeqanngitsutut nalunaarsorneqarsimasut sulilersinneqarnissaat Naalakkersuisuniit ukkatarineqartariaqartoq inassutigineqarpoq. Sulisinnaasut suliumanngippat taava arlaatigut inatsisitigut pisartagaasigut eqqorneqarsinnaaneranik sakkortunerusumik sakkussanik peqartariaqarpugut. Pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunatsinni sulisinnaasuni suliffeqanngitsutut nalunaarsorneqarsimasut affaat sinnerlutik sulinissamut piareersimanngillat. Tamannalu Naalakkersuisut iliuuseqarfigisariaqaraat aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit nalunaarusiamminni kingullermi oqarput. Siullermilli qimerluulaariartigu nunatsinni suliffissarsiortut qassiuneri. Nunatsinni suliffissarsiortutut nalunaarsorsimasut immikkoortunut sisamanut agguataarneqartarput. Taakkulu ima maanna amerlassuseqarput. Sulilernissamut piareersimasut 1198. Sulilernissamut piareersartariallit 849. Sulinngikkallartut 86. Aamma suliffissaaleqisutut nalunaarsorsimanngitsut 18-it katillugit 2161. Ukutut sulisinnaagaluarlutik sulerusunngitsut nunatsinni amerlapput. Suliffissaaleqisut affaat piareersimagaluarlutik sulinngitsut suliffeqanngitsutut nalunaarsorneqarsimapput. Taakku sulilersinneqarnissaat Naalakkersuisuniit ukkatarineqartariaqartoq aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiinniit inassutigineqarpoq. Taakku ilaatigut ima allapput, issuaaneq aallartippoq. Inuit suliffeqarnermut attuumasunik ilinniagaqanngitsut, tassa ilinniarsimanngitsut, suliffeqarnerat appasippoq. Taamaakkaluartorli ilinniarsimanngitsunik ataavarnerusunik sulisoqarnissaq pisariaqartinneqarpoq, tamannalu aaqqissuussaanikkut ajornartorsiuteqarnermik ersarissumik takutitsivoq. Nunani avannarlerni isumaginninnikkut ikiorsiissutinik tukkusaarfiusuni sulilernissamut piareersimanissamut suliffeqarnissamullu piumasaqaatit suliffeqarnissamut pilerinermik pingaarutilimmik inissisimapput. Isumaginninnikkut ikiorsiissutinik agguaassinermi politikkikkut piumasaqaatit aallaavigalugit qaffasinnerutillugit suliffeqarnissamut pilerinissaq qulakkeerniarlugu oqaasertaliinissaq malitsinissarlu pisariaqarneruleriartortarput, issuaaneq naavoq. Sulisinnaagaluarlutik suliumanngitsut kommuni avannarlissami suliffissaqarluartartumi ajornartorsiutaasut borgmesterinngortussaq oqarpoq. Avannaata Kommuniani massakkut annertuumik sulisussanik amigaateqarpugut. Annertuumik avataaninngaanniit sulisussanik tikisitsisarneq ingerlapparput. Ajoraluartumik nalunngikkaluarlugu illuatungaani sulisinnaassutsimikkut piareersimasumik peqaraluarluta. Suliumanngitsut pisortanik pisartakkamikkut eqqorneqarnerusinnaaneranik sakkussanik Avannaata Kommunissaa aamma ujartuivoq. Sulisinnaassuseq akilersinnaasariaqarpoq, taamaattumik suliffeqarnermut assigiinngitsutigut pissarsiaasinnaasut annertunerunissaat aamma sulissutigiuartussaavarput, aamma aappaatigut pisartagaqarnerup imminut uninngaannartunngortitsisarnera illuatungaani saatittariaqarparput. Kinguneqartitsisariaqarpugut sulisinnaasut suliumanngippat taava arlaatigut inatsisitigut pisartagaasigut eqqorneqarsinnaaneranik sakkortunerusumik sakkussanik peqartariaqarpugut. Inuussutissarsiornermut suliffeqarnermullu naalakkersuisoq Hans Enoksen tamassa. Qujanaq. Ukua sulisinnaagaluarlutik suliffissaqaraluarlutillu sulinngitsut ajornartorsiutaasoq aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit oqaatigaat. Qanoq sulilersinniarpigit? Tassa uani soorunami naalakkersuisut kisimiillutik suliaq taanna ikiuissinnaanngilaat, annertuumik kisianni suliniuteqarpugut, suliffissaaleqisut appariartorput, kisianni uani suliumanatik inissisimasut taakkua sakkortunerusumik kommunillu suleqatigiilluta aaqqissuuteqarfiginiartariaqalerpagut, tassami sulisussanik amigaateqarluta akuerinnarsinnaajunnaarparput maani eqqissillutik aningaasalersorneqarlutik ingerlanerat. Tassa qanormi taava sulilersinneqartassappat? Tassa uani suliffissat qulakkeerneqarnissaat aamma pingaaruteqarpoq, ilinniartitaanerit sakkortusarneqarput, pikkorissaanerit annertuumik qaffassarneqarput. Tassanilu aamma avataaninngaanniit tikeraartitsinerit sapinngisamik killilersimaalernissaa taanna aamma ilanngullugu Naalakkersuisuni siunnerfigaarput. Taamaalilluni maani sulisinnaasut amerlanerpaat suliffissaqalernissaat qulakkeerneqarniassammat aningaasallu maani kaavilernissaat aallaavigineqalerluni. Taava ikiorsiissutininngaanniit suliffimmut ikaarsaarnissaq ajornarporooq, aningaasaatit amerlanerup ajorput. Taava aningaasaatit amerlivallarneq ajorpata qanoq iliussavisi? Tassa uani soorunami inuit isumannaatsumik aamma inuussutissaqarnissaat pingaartumik ilaqutariit meerartalli eqqarsaatigalugit tassa. Aamma imaanngilaq tamarmik suliumanngitsut ilarpassui suliffissaaleqipput taakkulu aamma isumassorneqarnissaat aamma pingaaruteqartorujussuuvoq kisiannili uani suliumanngitsut taakkua aamma sukateriffigineqassappata aningaasanik tigusartagaat eqqarsaatigalugu isumaqarpunga kommunillu assortuussutissaqanngitsugut tassani tassami sulisinnaasut pisariaqartitagut maani pigigaluarlugit akuerinnarsinnaajunnaarparput avataaninngaanniit. Assersuutigiinnarlugu Kinamiut tikeraartinnerit taakkua pissusissamisuunngilluinnaqqissaarmata. Taava ukua ikiorsiissutit ikilisinneqassappat? Tassa taakkua ikiorsiinermut tunngasut kommunit peqatigalugit aalajangersarneqassapput Naalakkersuisuni qulaatiinnarlugit innuttaasut atugaat aalajangersarsinnaanngilagut susassaqartut peqataatinneqaqqaartariaqassapput tassani. Hans Enoksen, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigut. Qujanaq illillu. Nuummi imeq tunillannartumik bakteriaqarunnaarpoq. Nuup ilaani septembarip arfineq-pingajuanili imeq bakteriaqalersimammat qalatitseqqaarluni imerneqarnissaa inassutigineqarpoq. Qalatitseqqaaqqusinerli atorunnaarsinneqarpoq tunillannartuuaanerup kingorna pitsaassuseq ajunngitsoq pigileqqissimammagu. Namminersorlutik Oqartussat taama allapput. Dronning Ingridip napparsimavissuata peruluttunut uninngavia peqqissaasunik nunaqavissunik amigaateqarpoq. Peruluttut uninngaviani pilattaavimmi sinitsitsivimmilu peruluttunut peqqissaasut kalaallisut oqaaseqartut pingasut maanna sulisorineqarput. Peruluttunut peqqissaasut katillugit 50-it tungaannoortut pisariaqartinneqarput. Peruluttut suliaritissimasullu peqqissaasumiit nunami allamiumiit amerlanertigut isumagineqartarput. Tamanna allanngortinniarlugu peruluttunut peqqissaasutut ilinniarsinnaaneq nunatsinni periarfissaalerpoq. Arnaq Fleischer Hansen 2002-mi Danmarkimi peruluttunut peqqissaasunngorpoq. Dronning Ingridip napparsimavissuani peruluttut uninngavianni kalaallit peqqissaasut amigaataaneri ukiorpassuanngulersuni nalaatuartarpaa. Ulluinnarni napparsimasunut ilaqutaasunut sullissinnitsinni pingaaruteqartorujussuugami ila paaseqatigiissinnaaneq. Taanna uagut kalaallisut oqaluttuusugut malugisartorujussuuarput. Tamannalu allanngortinniarlugu ukiut pingasut matuma siorna ilinniarneq Dronning Ingridip napparsimaviani peruluttut uninngaviat ilinniarfittut atorneqarluni misiliutigineqarpoq. Jamen, det betyder det, at vi nu kan uddanne dobbeltsprogede. Tassalu peqqissaasut marluinnik oqaasillit Kalaallit Nunaanneersut ilinniartissinnaalissavagut, najukkaminni kulturertillu najorlugu ilinniassapput, taamaalilluta siunissami peruluttut uninngavianni peqqissaasoqalissalluta uninngasut uninnganerannik taakkualu paaqqutarinerannik pitsaanerulersitsisumik. Nunatsinni peruluttunut peqqissaasut assaap illuinnaani kisinneqarsinnaapput. Taamaammat peruluttunut peqqissaasunngorniarnerup nunatsinni ilinniarneqarsinnaalernera peqqissaasut qullersaqarfianiit nuannaarutigaat. Tassa ullumikkut avataaniit suliartortartut amerlapput. Aammalu una immikkut ilinniagaqarnerugami taamaattumik aamma nunani allani taanna ilinniagaqartutut sulineq, peqqissaasuuneq aamma amigaatigineqartarluni. Taamaattumik sivikitsumik, sivisunerusumilluunniit maani sulisartut suliartortarput taavalu paarlakaanni aamma annertuut ingerlasarluni. Sinitsitsisartut pilattaasarfimmi kiisalu peruluttut uninngavianni peqqissaasut katillugit 50-it tungaanoortut marluinnik oqaasillit pisariaqartinneqarput. Ilinniakkap nunatsinni ingerlanneqarsinnaalernera peruluttut uninngaviannit qilanaarineqarpoq. Una ilinniartitsinera aallartinnera uagutsinnut qujanartorujussuuvoq, napparsimasut atitsinnut ilaqutaasunullu. Taamaalilluta immaqa sulinerput oqinnerulluni, napparsimasullu tunngaviginerullugu ingerlasinnaavugut. Peruluttunik peqqissaasunngorniaq ataaseq juulip aallaqqaataani ilinniarluni aallartippoq. Ilinniarneq ukiunik marlunnik sivisussuseqarpoq ilisimatusarfiullu ataaniilluni. What kind of hiking trips are you planning? Is it Uuma arnap nunarput avammut tuniniarpaa. Takornarialerisorpassuimmi nunani tamalaaneersut ulluni makkunani Nuummi naapipput. Takornariartitsisartut tamarmik katillugit inuit 380 missaanniittut Inussivimmi ullumi pilerisaarinermi peqataapput. Tuniniaasullu ilaat naapippagut. Inussivik ullumi. Vestnorden Travel Mart. Takornariaqarnerup iluani sulialippassuit katersuuffiat. Inussivik amerlanertigut timersornikkut unammiuarfiusarpoq. Ullumikkulli takornarialerisut nunatsinnik pilerinarsaallutik isaasalerlugu unammiuarput. Tuniniaasut 100 missaanniittut ilagaat Tupilak Travelimeersut. Taakkua Nuuk takornariaqarfittut soqutiginarsorniarpaat. Ajunngeqaaq, nuanneqaaq, soqutiginnittorpassuaqaaq Kalaallit Nunaannut, aamma Nuuk siuariartornera takornariaqarneq malunnarpoq. Tupilak Travelimeersut takornarianik sullissalinnik tulleriiaaginnavinnik oqaloqateqaqattaarput. Takornarialerisorlu Danmarkimeersoq pisinissaminik isumalluarpoq. Det håber jeg. Lige nu har vi ikke nogen grupper til. Isumaqatigiissuteqarnissarput neriuutigaara. Maanna Nuummukartussanik peqannginnatta, taamaattumik maaniippunga akit angalanissallu pillugit paasisaqarnerorusullunga. Pisisartugummi tuniniaasugullu neqeroorfigisinnaasariaqarpagut. Manna Nuup Kangerlua nunatsinni kangerluppassuit ilagiinnarpaat. Ullumikkulli soqutiginarsorneqarpoq. Ilaasa angalaffigereernikuuaat, taava kisianni aamma ilarpassuit naluaat. Taava soorlu takutikkaangatsigu Nuup Kangerlua qanoq angitigisoq, qanorlu periarfissaqartigisoq takusassallu misigisassallu pilerisuttarput. Hej, Arnatsiaq from Tupilak. Pisisartoq Tysklandimeersoq aamma oqaloqatigineqarpoq. Taassumalu Tupilak Travelimik naapitsinini naammagisimaarpaa. So we have boat tours, both summer and winter, all of them. Oh, it was really great. I got all the news I want to get from them, actually. Oqaloqatigilluaqaagut, paaserusutakkalu paasivakka. Neqeroorluaqaat maannalu pisisartukka aappaagu Kalaallit Nunaannukarusuttut angalanissamut neqeroorummik sanaassinnaanngussavakka. After lunch, we have lunch in here. Siunissamilu suleqatigiinnissamik isumaqatigiissusiussamaalereerpoq. Yes, of sure I will. Sure I will in the future, yes. Ilaana siunissami pisisartut Nuummukarusuppata Tupilak Travel suleqatigiikutsoorumaarpakka. Arnatsiaq Vestnorden Travel Marteqartitsinermi pingajussaaneerluni peqataavoq. Kalaallillu ukioq manna takussaanerusut maluginiarpaa. Ukioq manna siullerpaamik taama amerlatigisut Kalaallit Nunaanninngaanniit peqataapput tuniniaasut. Taama malunnarpoq, Kalaallit Nunaat takutitsilluartorujussuuvoq, kusanaqaaq aamma. Western Travel Martimi pisisartut 117 peqataapput. Imatut erinarsortartutut ilisarisimalluagarput Nivi Nielsen erinarsortartutut ilisarisimalluaannarnagu filmiliaritittartutut aamma ilisarisimasussanngorparput. Filmiliortartummi Ridley Scottip nangeqattaartuliani The Terrorimi inuttaassaaq. Taannalu nangeqattaartoq nunani tamalaani takutinneqartassaaq. Filmiliortartup Ridley Scottip filmiliarpassuisa ilagaat The Martian, Prometheus, Gladiator allarpassuillu nuannarineqartut. Nivi Nielsenip isiginnaartitsisartut tusaamasarsuit Jared Harris, Ciarán Hinds aamma Tobias Menzies nangeqattaartuliami inuttaaqatigissavai. Nangeqattaartuliaq ilaatigut pisunik piviusunik tunngaveqassaaq. Nivi Nielsenilu arnat innuttaasut kisiartarissavaat Taamani tului sakkutui imarsiortut arnartaqanngimmata. Nittartagaq Sean Vigneux taama allappoq. Nangeqattaartuliaq marsimi USA-mi takutinneqaqqaassaaq. Nivi Nielsenip maanna Københavnimiittoq ualisoq Skype-ikkut attaveqarfigaarput. Nangeqattaartuliami ilaasussanngornini paasigamiuk qanoq qisuariarsimanersoq aperiganni ima akivoq. Soorunami nuannaartupilupilussuuvunga. Tuneerluta paasivarput biiliniilluta Tysklandimi angalaarluta. Nuanneqaaq, qanngassimaarnaqaaq paasillugu toqqagaasimalluni. Tassa Ridley Scottip nangeqattaartuliaani qanoq ilaanerit sumut iluaqutigisinnaaviuk? Tassa neriuppunga suli isiginnaartitsinermi assigiinngitsunik suliassanik periarfissaqaqqinnерulissallunga. Taavalu aamma soorunami nipilersornitsinni immaqa neriuppunga aamma iluaqutaasinnaassasoq ima saqqummilaarnerunerput pissutigalugu. Qanormi ippa filmiliaritittartut tusaamasat suleqatigalugit? Pikkunaqaaq, tupinnaqaaq taakkua isiginnaartitsisartut paasisarput suut taama tusaamasaatiginersut. Pikkorissupilupilupilussuupput taavalu suleriaasiat sakkortoorujussuulluni. Tassami sullarissupilussuupput, ilinniarfigivakka assut. Nuanneqaaq. Inuttaaffissanut piareersartussanngoravit, qanoq piareersarpit? Piffissaqarpallaanngilanga tassani piareersarnissannut. Tassanngaannalaartupilussuarmik tuneernitsinni tassa misilitseqattaarpunga angalaarlunga. Immaqa qasseriarlunga misilitsinnerpunga. Immaqa tallimariarlunga. Taava tassa periarfissakitsupilussuuvunga kisianni soorunami manuskript atuaqqissaartarlugu, taavalu, ja, piffissangaatsiarujussuaq atortarpara ullut tamaasa manuskripti atuaqqissaarnissaa. Taava uanga inuttama kisiisa iliuusissaa kisiisa atuarneri soorunami aamma oqaluttuaq tamaat paasiniaqqissaarlugu. Taavalu umiarsuaq Aasianniittoq Norgellu oqaluttuarisaanerannut pingaaruteqarluinnartoq naggasiutigissavarput. Umiarsuup ateqartoq Maud oqaluttuassartaa tusaqqaalaariartigu. Ilisimasassarsiortartup Norgemiup Roald Amundsenip 1911-mi qalasersuaq Kujallermik tikitseqqaartuusimasup umiarsuaq sullualuup aqqutigineqarsinnaaneranik ilisimasassarsiorluni angalanermini atorsimasaa Maud Cambridge Bayimi ukiuni 87-ini umiaqqareersorlu Norgemiuniit. Namminersortunik Oslomut oqqunniarlugu una aasaq immap qaanut puttallarteqqinneqarpoq. Taamaasilluni kalillugu ippassaani Aasiannut pissunneqarluni. Aasianni ukiisussanngorlugu qimakkallarneqartussanngorluni. Issittumi umiarsuaq Maud qisummik sanaajusup aserujaannerpaat ilagaat. Umiarsuarmilu Norgemut oqqussiniartut naalagaat Aasianniinnerani naapipparput. Aasianni qeqertannguup tungaanut ippassaanikkunni qiviaraanni takuneqarsinnaavoq umiarsuup tingerlaatiliusimasup aserornikorujussuup sinnikorsua puttasunut qaqillugu qeqertannguup talittarfianut pissunneqarsimasoq. Sunaliuna taanna umiarsuaq, kikkunnuna piat? Apeqqutit tamakkua umiarsuakorsuarmik angallassisut aqutsisuannut akissussarsiorniarpagut. It's an extremely important part of the national cultural heritage, this ship. And it's been sunk. Umiarsuaq inuiattut kulturitsinni kingornussatsinnut pingaaruteqartorujussuartut ilaavoq. Canadamilu ukiuni arlalinni kiveqqasimavoq. Uagutsinnullu umiarsuup utertinnissaata isumaginera ataqqinnissummik angisuumik imaqarpoq. Qilanaaraarpullu Norgemiunut takutinnissaa. Umiarsuup oqaluttuassartamernga oqqussiniartut aqutsisuannit naatsumik ima oqaluttuarineqarportaaq. Amundsen, who owned the ship, he lost the ship in bankruptcy. Amundsenip umiarsuarmik piginnittuulluni akiliisinnaajunnaarnini peqqutigalugu umiarsuaq 1925-mi annaavaa. Ilisimasassarsiornerup aallartinneraniit ukiut arfineq-marluk qaangiuttullu. Taavalu tamatuma kingorna qanoq pisoqarpa? And then Hudson Bay Company, Canadian company, took over the ship. Taava Canadamiut piginneqatigiiffianit Hudson Bay Companymit tiguneqarpoq, Canadallu avannaanukaanneqarami 1930-mi kivilluni. Taamanerniilli immap naqqani uninngajuarsimalluni. Umiarsuarmik Norgemiut oqaluttuarisaanerannut pingaaruteqarluinnartumik annaassiniarneq Norgemiunit namminersortunit aallartinneqarpoq. The company behind this is a private enterprise, and it's called Tandberg Eiendom. Umiarsuarmik oqqussiniarnermik suliniuteqarneq Norgemi namminersortumit Tandberg Ejendomimit ingerlanneqarpoq. Namminersortoq taanna umiarsuup Martsip sananeqarfiata qanittuani angerlarsimaffeqarpoq, kissaatigisimavaallu Martsip Norgemut uterteqqinnissaa. Umiarsuarlumi immikkuullarittumik sananeqarsimasuuvoq. Normally, a ship would be broken into pieces when you Nalinginnaasumik umiarsuaq issittup sikuanut pissunneqaruni atasinnaanavianngilaq. Unali umiarsuaq sanaajusimavoq issittup sikorsuinut akiuussinnaanngorlugu. Umiarsuarlumi Aasiannut qimanneqarallartussanngorpoq Atlantikkoorunnissaanut ukiassalernerata oqqussiniarneq aappaagumut kinguartikkallartussanngormagu. We are 100% sure that people Qularutiginngilarput Aasiammiut umiarsuaq una ukiup ingerlanerani paarilluarumaaraat. Alutornaq. Umiarsuup katersugaasivissami Mautimi takusassiaalernissaa siunertaavoq. Qanorooq naanialissavarput silassamik ilimasaarut saqqummiunneqareerpat nangeqattaartoq Alisisoq alakkarpaat, immikkoortut pingajuat aallakaatinneqassaaq. Aqagu sisamanngornermi nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.